Tenis Tour Indonesia kedatangan mesin senar terbaru nih. Dan di postingan sebelumnya, kita ada tebak-tebakan untuk menebak merek mesin senar terbaru ini. Nah, di video kali ini, kita bakal umumin siapa pemenangnya. Jadi jangan kemana-mana. Ini dia Tecnifiber X-Force yang hanya ada 5 di Indonesia. Mesin ini biasa digunakan di kelas turnamen besar seperti US Open, Barcelona Open, ATP World Tour, Miami Open, Paris Masters, dan masih banyak lagi. Mesin ini merupakan keluaran terbaru dari Tecnifiber. Mesin ini super presisi, jadi nggak ada lagi kendala senar terlalu kencang atau kendur. Untuk pemenangnya akan mendapatkan free senar plus free pasang. Selamat untuk 2 orang pemenangnya, Zero Blaster dan Sukma_art. Jangan lupa datang ke Tenis Tour Indonesia untuk klaim hadiahnya ya.